Бак, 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 бак. Кем йәшәй тирмәкәйҙә? Мин ҡыр сысҡаны, ә һин кем? Әрмәнде, индер мине. Бак, бак, бак. Әйҙә, ин. Тук, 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 тук. Кем йәшәй был тирмәкәйҙә? Мин сысҡан. Мин әрмәнде, ә һин үҙең кем? Мин йүгерек ҡуян. Мине лә тирмәкәйҙең эсенә индерегеҙсе. Ярай. Әйҙә, әйҙә, ин. Балалар, һеҙ ҡайҙа? Хәйерле кис, дуҫтар. Солтананы, Айымды, бай егетте күрмәнегеҙме? Төлкө. Мин төлкөнән ҡурҡам. А мин юҡ. Мин юҡ. Туҡ-туҡ. Төлкө апай, беҙ бында. Һин төлкө? Нимә? Ә, эйе, эйе, мин төлкө. Тай. Әйҙә, төлкө, һин дә беҙҙең менән йәшә. Ҡуй, мин һыймам унда, йә тирмәгеҙҙе ватып ҡуйырмын. Дуҫтарым, күп кенә төрки халыҡтары, башҡорттар, ҡырғыҙҙар, ҡаҙаҡтар тирмәләрҙә йәшәгән. Беҙгә тирмә хаҡында хат килгәйне. Әйҙәгеҙ, сығығыҙ, хатты асып ҡарайыҡ. Ултырышығыҙ. Бай егет, сыҡ. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм. Һаумыһығыҙ, минең исемем Камила Юлдашева. Тирмәне нимәнән яһағандар? Тирмәне күсмә халыҡтар ваҡытлыса йәшәү өсөн ҡорған. Уны кейеҙҙән яһағандар. Ә кейеҙҙе һарыҡ йә дөйә йөнөнән баҫҡандар. Башҡорт тирмәһе ике төрҙә булған: монгол һәм ҡырғыҙ. Икенсе исеме төрки. Башҡорт тирмәһенең бер нисә төрө була. Тирмә традицион көнкүреш тирмәһе, аш тирмә, аш-һыу әҙерләү өсөн тәғәйенләнгән тирмә, ҡунаҡ тирмә, аҡ тирмә, аҡ кейеҙ менән ябылған ҡунаҡ ҡаршылау өсөн тәғәйенләнгән тирмә, 12 ҡанатлы аҡ тирмә, иң ҙур тирмә ырыу башлыҡтарына, хандарына тәғәйенләнгән. Тирмә йылыны һәйбәт һаҡлай. Ә йәйге эҫелә бында һалҡынса була. Тирмә урынын билдәләүгә борондан ҙур әһәмиәт бирелгән. Урынды ат урап үтһә, йәки, мәҫәлән, үрмәксе ҡаҙан аҫтына ау ҡормаһа, был ергә тирмә ҡуймағандар. Башҡорттар тирмәне ҡуйған саҡта доғаһыҙ ҡаҙыҡ ҡатмағандар. Тирмә хайуандар өңөнә, эре ҡош ояһына яҡын булмаған. Шишмәле, йылғалы, ҡоро, ҡалҡыу ерҙә урынлаштырылған. Беренсе мәртәбә тирмә ҡуйған саҡта бағананы майлап, теләк тә әйткәндәр. Тирмә ҡотло булһын, бәрәкәт артһын, ҡото йоҡһон, киң ризыҡ килһен. Бындай ырым теләктәр бик күп булған. Тирмәнең тышҡы һәм эске биҙәлешендә ырыу билдәләре мотлаҡ сағылырға тейеш булған. Тирмә тышындағы кейеҙҙә тамға күрһәтелер булған. Тирмәлә йәшәүҙең дә үҙ ҡанундары булған. Ингән сыҡҡан саҡта уң аяҡтан башларға, тупһаға баҫмаҫҡа. Тирмә эсендә ҡысҡырышыу, талашыу тыйылған. Ашарға ултырғанда билдәле бер тәртип буйынса инеп ултырғандар. Ә минең һабантуйҙа тирмә эсендә ултырып сәй эскәнем бар. Минең дә, минең дә. Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йәнһүрәт ҡарайыҡ. Ятим төлкө. Вот ниндәй көнө, йонсоҡ. Ямғыры ла ямғыры. Эйе, уныһы ярай әле. Ә бына ҡыш етһә, бөттө баш. Әйҙә беҙ бер-беребеҙгә ярҙам итешәйек. Эйе, ҡыш етә. Өй һалып инһәк яҡшыраҡ булыр ине. Оһо, һинме? А? Ҡайҙа ул мин? Ҡайҙа икәнең билдәле инде урманда. Эйе, нисек? Бында килеп Мин сыҡтым. сәйәхәт ҡылам. Яңы яҡҡа юл тоттом. Хужала йәшәүе бөтөнләй ялҡытты. Ул бит әтәстән һурпа әҙерләргә йөрөй ине. Ә мин ул һурпанан уй, кикерә башлайым. Әйҙә, беҙҙең менән ҡышларға ҡал. Ә беләһеңме, нимә эшләргә була? Өй төҙөргә. Өй, еп-еңел, йомортҡа кеүек, яп-ябай ул эш. Шулай итеп улар бергә йәшәй башлаған, ҡышҡылыҡҡа әҙерләнгән. Иптәштәр, берәй һауым һыйыр алып ебәрһәк, насар булмаҫ ине, тейем. Эйе, шул, һыйыр булһа яҡшы булыр ине. Һөтө, майы. Ите. Шәп уй, иптәштәр, һөттән май бешербеҙ. Ҡышын рәхәтләнеп ашарбыҙ. Эйе, шул. Бал ҡорттары мул уңыш биргән, уны һатып, йәнлектәр һыйыр алған. Көн дә иртән бүре менән ҡуян һыйырҙы көтөүгә ҡыуалар, ти. Һөтөнән ҡаймаҡ эшләп, ҡаймаҡтан май бешкәндәр. Иптәштәр, был майҙы ҡыйыҡ башында һаҡларға кәрәк. Уға бер кем дә тейергә тейеш түгел. Бер кем дә. Ҡышын әҙеләп алып, майҙа картуф ҡурырбыҙ. Көҙ аҙағына бер батман май йыйылған. Һаумыһығыҙ, иптәштәр? Хәйерле кистәр. Һин ҡайҙа киттең? Ҡайҙа юл тотаһың, а? Мин ятим төлкө. Бер үҙем генә яңғыҙым тороп ҡалдым. Барыр ерем юҡ, ҡомғаным ғына тороп ҡалды. Уныһы ла буш һәм тишек. Керетегеҙ инде мине үҙегеҙгә. Эйе, бер үҙеңә йәшәүе ҡыйын. Һа, ярай һуң, беҙҙең менән йәшә. Берҙәмлектә беҙҙең көс. Шул көндән алып төлкө улар менән бергә йәшәй башлаған. Үҙен ныҡ ипле, тәртипле тотҡан, барыһына ла ярарға тырышҡан. Килер һоро бүрекәй, тешләп китер билеңдән. Тоталар ҙа бүрене ғәйепләйҙәр. Эйе, ҡар яуа. Оһо, бәлки теге майҙы... Ҡыйыҡтан майҙы алып төшәйекме? Ваҡыттыр. Ҡабаланмайбыҙ, ашыҡмайбыҙ. Әлегә ҡыш етмәгән, иртә әле. Иртәгә, иртәгә мөмкинме? Иртәгә булһын да уны күрербеҙ. Шулай итеп төлкө май тураһында ишетеп ҡалған. Май. Булыр һеҙгә май. Эй, ятим төлкөбикә өйҙәме? Өйҙә, өйҙә ул, теге. Хәҙер ҡайта. Әйтегеҙ уға, бурһыҡтар төлкөнө исем туйына саҡыра, бәпестәренә исем ҡушырға. Әйтербеҙ, әлбиттә. Төлкөбикә, һине ҡунаҡҡа саҡырҙылар, бурһыҡ балаһына исем ҡушырға. Ярай, исем туйына мотлаҡ барырға кәрәк. Май ҙа булыр. Төлкө кипкән имән ағасын тапҡан да һәм шунда майҙы йәшергән. Йә, нимә менән һине? Һыйланылар. Ҡурылған балыҡ, бәлеш һәм иретелгән май менән. Ниһайәт, ҡыш та еткән. Бәлки майҙы тәмләп ҡарарбыҙ, ә? Күптән ни? Эйе, ваҡыт етте. Әй, төлкө, ҡыйыҡ башынан майҙы алып төш әле. Кем? Минме? Ой, бында бер ниндәй ҙә май күренмәйсе. Иптәштәр, Беҙҙең май май ҡайҙа ҡайҙа? булған? Майҙа булған. Нимә? Бына бит. Эх, ҡайһылай йәл. Май Мин юҡ. уны, ул майҙы. Ярата инем. Тиҙ арала бурҙы табып, язаларға Эйе, кәрәк. табырға һәм язаларға. Кисекмәҫтән. Эйе, табырға. Тик нисек? Әйҙәгеҙ ҙур усаҡ яғып, уның тирәләй ултырайыҡ. Бурҙың эсендә ашаған майҙы эҫенән үҙе ағып барасаҡ. Маймы? Эсендәме? Йомортҡа кеүек ябай. Уянығыҙ, уянығыҙ! Иптәштәр! Ҡарағыҙ! Нимә? Нисек? Тимәк, һин майҙы ашағанһың. Ҡарағыҙ, бына кем беҙҙең майҙы ашаған. Нисек инде мин? Бәлә, ҡарауыл, мин түгел, майҙы мин ашаманым. Тағы ла бер ҡат, теге ни? Тикшерергә. Киттек. Беҙҙе. Тимәк, былай итәбеҙ. Шулай тиһеңме? Ах, һин уны! Хәҙер мин уны! Ҡайҙа ул? Ҡайҙа булды? Бында минең байым бар ине бит. Ой! Ай! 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 Бына шулай кәрәк уға. Йәл булһа ла, бына шулай кәрәк уға. Бына шулай. Ҡаран төлкө шулай итеп язаһын алған. Йортоғоҙ тыныс булһын, дуҫтар. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Һау булығыҙ. Шатлығым, батырым.